Nqobile ngoba Mkhize, ngizalwe eMaritzburg, ngisindisiwe. Amen. Engapheli-ke lapho le ndaba kuqala mawufakaza. Kwakufanele uchaze i-marital status. Bese usho ukuthi-ke angijoli, angijolisa, angithi kwakushiwo njalo. Kuthiwa angijoli, angijolisa, angijolwa, angijolela. Nayibona zonke lezo ndaba. Amen. Kodwa isenjalo-ke indaba. Akukuhleke emehlweni kaJehova uma engibuka. Amen. Ngiyacela-ke bazalwane siyeni ezwini likaNkulunkulu. Siyeni ezwini likaNkulunkulu. Sizovula kuLuka chapter 13. Sizovula kuverse 22 bese sima kuverse 30. Verse 22 to verse 30. Sizolalela thina sonke amazwi kaNkulunkulu efundwa. Wayesedlula wahamba imizi ngemizana nemizana ngemizana efundisa eqonde eJerusalema. Umuntu othile wayesethi kuye, Nkosi, bayingcosana abasindiswayo na? Wathi kubo, Phikelelani ukungena ngomnyango omncinyane, ngokuba ngithi kini abaningi bayafuna ukungena bahluleke. Nxa umninindlu esukumile wavala umnyango, niqale ukuma ngaphandle ningqongqothe emnyango nithi, Nkosi, sivulele. Uyakuphendula athi, Anginazi lapho ngivela khona. Lapho-ke niyawuqala ukuthi sasidla siphuza phambi kwakho, wawufundisa emigwaqweni yakithi. Athi-ke, ngithi kini anginazi lapho nivela khona. Sukani kimi nina nonke basebenzi bokungalungi. Lapho-ke kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Nxa senibona u-Abrahama no-Isaka noJakobe nabaprofethi bonke embusweni kaNkulunkulu, kepha nina nikhishelwe ngaphandle. Bayakufika bevela empumalanga nasentshonalanga, nasenyakatho naseningizimu, bahlale ekudleni embusweni kaNkulunkulu. Bhekani, bakhona abokugcina bayokuba ngabokuqala, bakhona abokuqala abayokuba ngabokugcina. Inkosi ibusise ukufunda kwezilayo. La bazalwane, I want to speak on a very serious issue ekhulunywa inkosi uJesu ngomlomo wayo uqobo. Kuthiwe namhlanje sokhuluma ngevangeli. Well, bazalwane ngithandile ukuthi sizwe indaba yevangeli iphume emlonyeni wenkosi uqobo. Namhlanje ngifisa ukuthi sikhulumeni ngendaba ethi fanele singene umnyango omncane. That is not a laughing matter. It's not something we should laugh about. It's nothing funny. It's a very serious thing as inkosi express. Umbuzo ongafanele sizibuze wona uma si-encounter ama-verses anje ukuthi kusho ukuthini ukuba umKristu? Kuyini ukuba umKristu? That is the question ofanele sizibuze yona kuqala ukuthi kusho ukuthini ukuba umKristu? Well, there are many ways bazalwane singadefine ngazo noma izwe masingalidedela lisidefinele iChristianity engayidefine ngakhona. Abantu abaningi bangamaKristu because ba receive ama favors kuNkulunkulu. Because uNkulunkulu bambona e-answerisha ama-prayers abo, because bambona uNkulunkulu ebaprosperisha empilweni, babona noma bona uNkulunkulu angababulali, lokho babona ukuthi kubenza abaKristu. Ngabe lokho kusenza sibe ngamaKristu yini? Sikhuluma ngoNkulunkulu we-prosperity gospel. Lo abaclaim ukuthi uNkulunkulu wabo uyabathanda ngoba uyabafida, ubanikeza imoto, ubanikeza ama-mansion yonke leyo. I want to tell you that is exactly like feeding the cow to slaughter it. God is feeding those people to slaughter them. That is not how we define a Christian life. That is not a Christian life. Mangathiwa sifuna ama blessings ukuthi asiprovele ukuthi uNkulunkulu wethu ukhona ngempela, then we are competing with Muslims. They are very rich, by the way. Then we'd be competing nabantu bakaShembe. They are very rich. That's not how we study indaba yokuba umKristu. Asikumeasure ngama-material benefits that God gives us. Not even close. Not even close. But izwi likaNkulunkulu licompare poorness. Be poor. Be poor if you want to be a Christian. And le nto yokuba poor in Matthew, uJesu mekhuluma ngokuba poor, ukhuluma ngako in a spiritual sense, uthi, "Blessed are the poor in spirit." But in Luke, ukhuluma ngayo ngokuba poor, ukuthi you should be poor ngendlela yokuthi unikele konke onako to an extent that you as a Christian become poor. And he says, okunokuthi abacebileyo bangene embusweni kaNkulunkulu, ku-easy ukuthi ikameli lingene ngembobo yenalithi. Ngisho uSolomon wathi, "Nkosi, ngingacebi kakhulu, ngiyawukhohlwa imiso zakho. Ngahlupheki kakhulu, abantu bangihleka." Then the second way esingabuka ngayo abantu abangadefine ngayo ukuba i-Christian is to say, "I made a prayer, I made a confession." One day ngangama phambi kwebandla elithize, kwakhona umuntu ongiholayo kwi-prayer ethize, and therefore I am a Christian. Ngabe lokho kuyasenza siba amaKristu? Ngabe leyo nto iyasenza siba amaKristu? But I can tell you, altar call is dominated by emotions. It's not dominated by true convictions. I'm not saying ukuthi akekho umuntu ongasindiswa khona, but i-majority yabantu aba-attenda i-altar call are people who are emotional. And you can't trust i-altar call ebizwa ama-false teachers acapitalize kuma-needs abantu. They know exactly ukuthi yini enidingayo. The altar call will be based on what you need. That cannot define Christianity, because the altar call is full of promises which are not in scripture. It's full of promises emshado angekho in scripture, full of promises of prosperity which cannot be found in any page of scripture. We cannot associate that with Christianity, because many people in altar call are saying words which they do not even mean. Basho amazwi angasuke enhliziyweni zabo, amazwi omshumayeli, le nto ithandwa umshumayeli. And before God, uma engababuza uNkulunkulu nanithini, kodwa azange ngisho lutho, ngalandela amazwi omuntu. That's why Paul athi uma sivuma ngomlomo sithi uJesu inkosi, bese senze njani, sikholwe ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu umvusile kwabafileyo, siyawusindiswa. This is a heart issue. It's not about what you say. And uma singadepend emazwini abantu abawashoyo, what would we be emazwini kaJesu ethi asibo bonke abashoyo ukuthi "Inkosi, Inkosi" abangena embusweni? To call him Lord akwenzi Christian. Uzathi uJesu, "You call me Lord, Lord, and obey me not." There are a lot of people abaclaimayo ukuthi uJesu uyinkosi, but they do not obey him. They despise his lordship, yet calling him Lord. Well, some people are Christians because they agree to Christian theology. They are not Muslims, they are not Buddhist, abawona bakaShembe. Therefore, that makes them Christians by default because abakholelwa into eshiwo ama-Muslims, abakholelwa into eshiwo Shembe, abakholelwa into yaBuddha. Well, they think Christianity is right. You have those people, they just attend church for the sake of attending church. And the problem ukuthi iBhayibheli njalo uJesu mezokhuluma ngesihogo uthi it's full of religious people. It's full of religious people. Esihogweni akukho abantu abathi asimazanga uJesu. Kukho abantu ababe-attenda into nje ephathelene noJesu, but their heart were not really drawn into that. Well, some would say, "I am a Christian, but I think you guys take it too serious. You're pushing it too far." I want to tell you, if you like to have hang out with us, ungayithathi serious esishoyo, you are occupying the seat of Judas. That's exactly what he did. Wayehamba nayo inkosi, ehamba nabafundi bakhe, but never really took anything serious ebeshiwo Jesu. And you are occupying the seat of Jesus, of Judas, I mean. And by that, Jonathan Edwards will tell you, your feet shall slide in due time. Your sins will catch up with you in hell. Now, that does not make you a Christian. If you like Christians, you like the way abaworshipha ngayo, mhlawumbe uthanda indlela abayiphatha ngayo, uthanda i-dress code yabo, Uthanda ukuthi mhlawumbe uzothola umfazi ogodly or a godly man, all of those things. If that's why uze la, that's why uthi uyi-Christian, shame on you. That's not what scripture defined to be a Christian. Akubona lokhu izwi leNkosi elichaza ukuthi umKristu yikona. You are not a Christian by virtue of scripture. You are not a Christian. You are not a Christian. And there is another group, the hypocrites themselves, the ones who attend Christian services, abenza yonke into ebandleni. They know exactly ukuthi abakhona. They know it. Oh, hypocrites, you will be exposed one day. One day is one day. Jesus says in the earliest chapters encwadini kaLuke, ukhuluma ngabo abazenzisi, uthi qaphelani imvubelo yabaFarisi ngokuzenzisa. Useyakhuluma usethi uJesu ngokuba kukho okufihliweyo kungenakuvela. Athi lokhu enikukhuluma nikuhlebe emakameleni, one day kokhulunywa ngathi kumenyezwa phezu kwenu. Everything will be exposed one day. Our hearts will be exposed one day. Now, these are some of the things, akusona zonke izinto abantu abangayicabanga ukuthi umKristu yibona. These are some of the things. There are many ideologies akhona around abantu abazama ukuchaza ukuthi kuyini ukuba umKristu. Then the biggest question: what do you think a Christian is? Now sesizwile ukuthi abantu bacabangani. What do you think a Christian is? Search your heart. Do indlela ocabanga ukuthi umKristu yiyo, ngabe le ndlela iBhayibheli echaza ngayo umKristu yini? Now it's no longer about them kade sikhuluma ngawo. It's about you. What do you think a Christian is? And Paul has once told ibandla laseKorinte ukuthi zihloleni nini ukuthi nisenkosini. Zihloleni nini ukuthi nisenkosini. This is not to say go around and see ukuthi lo ucabanga ngale ndlela ekade ishiwo, lo ucabanga ngale. Search yourself. What do you think a Christian is? Friend, I want to tell you, if your heart is filled with lust, if your heart is filled with hatred, if your heart is filled with worldliness, kodwa usacabanga ukuthi umKristu, you've missed it. That's not how a Christian ought to be. Ayiyona indlela umKristu efanele abe yiyo leyo. Ask yourself, impilo engiyiphilayo ngabe impilo iBhayibheli elithi ayiphilwa umKristu yini? Izinto engizenzayo ngabe izinto iBhayibheli elithi azenziwa umKristu yini? Am I meeting the biblical standard of Christianity? Because this is what people normally do. Uma bengabe behluleka ama-standards kaNkulunkulu, they make their own standards. That's why Paul ethi uma behluleka ukukhonza umdali, they stoop low and worship what is created. They create their own standards because they cannot meet the standards of the Creator. What is a Christian in your eyes? What is a Christian? Well, sesikhulume ngey'nto ey'mbili. Sikhulume nge-world view, ukuthi izwe libuka kanjani i-Christianity. Sadlula endleleni izwe libuka ngayo i-Christianity, sakubuka manje indlela wena obuka ngayo i-Christianity. But I want to tell you, we are not relativist. We are not here to try and tell you to compare ukuthi if you meet this, you may be right. The Lord defined what Christianity is. The Lord defined what Christianity is. And we meet his words here in Luke. La iNkosi izosichazela khona ukuthi kuyini ukuba umKristu. What does it take to be a true Christian? Ngabe kusho ukuthini ukulandela uKristu ngendlela afuna yena ukulandelwa ngayo? Hayi ngendlela thina sifisa ngayo. We're not free to follow him the way we want. We are free to follow him the way he wants. Verse 22. Wayesedlula wahamba imizi ngemizana nemizana ngemizana efundisa eqonde eJerusalem. Well, most theologians believe ukuthi iministry yenkosi yayisiya ngasekupheleni, which is very true. Iministry yenkosi uJesu Kristu yayisiya ngasekupheleni. Mawufunda ama gospels uzobona ukuthi. Iministry kaJesu kuma Gospels idivideke kabili. The earliest part yeministry yakhe is where the Lord was still celebrated by abantu abaningi. Usafida abantu abawu-5000, akasakwazi ukuhamba evinjwe isixuku, but uma iministry yakhe isiya ngasekupheleni, you find ukuthi everyone is against him. And my Bible lithi wayehamba imizi ngemizana efundisa eJerusalema. Lesikhathi eJerusalema wayengayele enye into eJerusalema, but into ayeseyiyele eJerusalema ukufa. This was the last times the ministry yenkosi uJesu. It's about the last 6 months yeministry yenkosi uJesu. Iyahamba iyafundisa. Lesikhathi ihamba ifundisa inkosi uJesu iyazi ukuthi iyobulawa eJerusalem. That's why kuverse 34 ithi, "Jerusalema, Jerusalema, wena obulala abaprofeti, okhanda ngamatshe abathunyelwa kuwe." He knows ukuthi uma efika eJerusalema uye la okubulawa khona bonke abathunyelwe khona, uya la bonke abathunyelwe uNkulunkulu bekhanda ngamatshe. This is the place inkosi yakhona. And uyakhona without hesitation. He knows ukuthi kufanele ayokufa. And he wants to die for me and you. Even in verse 33b uzathi ngokuba kungakwenzeka ukuba umprofeti abhubhe ngaphandle kweJerusalem. He's headed to Jerusalem. He knows ukuthi uyokufa eJerusalem and he knows ukuthi it's not possible for him to die anywhere but in Jerusalem. And uJesu bebusy. He was very busy. Very, very busy. That's why uma ubuka even ku verse 32, uyasichazela ku verse 32 uJesu Kristu uthi lapha wayekade ehamba imizi ngemizana enzani khona, efundisa. Wayekade efundisa. Uzathi uma kufika abaFarisi bezomtshela ukuthi hamba manje, ungasashumayela kule ndawo ngoba uHerod ufuna ukukubulala. The Lord was very harsh. He says, "Go and tell that fox that I'm very busy." Hambani nitshele lo mpungushe ukuthi ngibusy. I'm still teaching, I'm healing people, I'm doing everything. This was Jesus on the show. Amen. Now, I want us to speak about four truths for unbelievers. If you are here and your heart is not really drawn to Christ, I want to speak on four truths to unbelievers. Four truths that the Lord lays to unbelievers. The first truth is found in verse 23. And this truth says, majority of unbelievers would be casted to hell. Iningi labangakholwayo bayokulahlelwa kuphi? Esihogweni. Verse 23. Umuntu othize wayesethi kuye, "Nkosi, bayingcosana abasindiswayo na?" Wathi kubo, "Phikelelani ukungena ngomnyango omncinyane. Ngokuba ngithi kini, abaningi bayafuna ukungena bahluleke. Nxa umninindlu esukumile wavala umnyango, niqale ukuma ngaphandle, ningqongqothe emnyango, nithi, 'Nkosi, sivulele.' Uyaphendula athi, 'Anginazi lapho nivela khona.'" Le story masiqala siqala with a million dollar question. What a question to ask. Right question kumuntu right ngesikhathi esi-right. You want to know about salvation, right? You want to know everything ngokusindiswa ngithi? Bangaki abayosindiswa? What a question. Lord, tell us, bangaki abayosindiswa? To me it appears I would differ from abantu abaningi abachaza ngayo leli verse abathi omunye wayekade ethunywe abaFarisi. To me it appears as if this is a sincere question. I am persuaded at least by one word, Nkosi. Not anyone from that group would ever address Jesus like that. They would rather say, "Teacher." Uthi, "Nkosi, bayingcosana abayosindiswa na?" This is a right question to a right person. Bayingcosana yini abayosindiswa? But uJesu mawuphendula lo mbuzo uphendula indirect. He answers the question but indirectly. Let's look at verse 24. Umnyango omncinyane. Ngokuba ngithi kini abaningi bayafuna ukungena bahluleke. You see, this person is asking on behalf of the world, Nkosi, bayingcosana yini abawusindiswa? But uJesu lento akayiphendula on behalf of the world, he makes it personal. He's saying akuyona issue ukuthi bangaka abayosindiswa, but for you, enter through a narrow gate. If you want to be saved, stop asking on behalf of the world. If you want to be saved, enter through a narrow gate. This is not about the world. This is about you. Do you want to be saved? And enter through a narrow gate. Enter through a narrow gate. Abesethi bancane abayitholayo this narrow gate. If you think Christianity is measured by majority, you are at the wrong place. Very few will find this narrow gate. Bayingcosana kakhulu abayothola lesango elincinyane. In Matthew chapter 7 verse 13, he speaks about this but in a different fashion, ngendlela ehlukile, ngendlela ehlukile. Uthi ngenani ngesango elincinyane ngokuba nendlela inkulu eyisa ekubhujisweni. Isango likhulu nendlela inkulu eyisa ekubhujisweni. Abaningi bangena khona. Kepha isango elincane nendlela eyingcingo eyisa ekuphiliseni bayingcosana abayifumanayo. I think he's becoming too strict kuLuke because ngibona ngathi bekungcono mayisathi enter through a narrow gate, right? Kumele ukuthi enter through a narrow gate, ngenani ngesango elincane. And mayichaza ukuthi mabili amasango, kukhona isango elikhulu nesango elincane. Athi isango elikhulu baningi abalitholayo nendlela abahamba kuyo, it's broad. Kodwa isango elikhulu nendlela evulekile inesiphetho esiyini? Esikubhubha. Abesethi kukhona isango elincane elinendlela eyingcingo. Abesethi bancane abakutholayo lelo sango elincane nendlela eyingcingo, kodwa uyise ekuphilisweni. But this time uveza okuhlukile, says akuwona isango kufanele libe lincane, but even a door may be narrow. Ngenani ngomnyango omncinyane. I want to tell you something. Akukho easy ukuthola lo mnyango omncinyane. Why ethi akukho easy? Uthi baningi abafunayo ukungena khona bayehluleka. Baningi abafuna ukungena khona kodwa kwenze njani? Bayahluleka. Why? Because they believe in simple Christianity. You don't have to repent. You don't have to quit sin. Asikho isidingo sokuthi uphenduke, asikho isidingo sokuthi uyeke isono. But there's only one destination. Isodwa isiphetho saleyo ndlela siyini? Bhubha ungunaphakade. Sikubhubha ungunaphakade. Baningi abantu abahamba khona. Kodwa isango noma indlela encinyane inzima ukuyithola. Number 1. Okwesibili, itholakala kuKristu kuphela. And it require obedience. Idinga umuntu obedient, idinga umuntu olalelayo, idinga umuntu othobelayo izwi likaNkulunkulu. Idinga abantu abamfunayo uNkulunkulu nokumlalela nokumobheya ngezwi lakhe. That's why Martin Luther akathi any man who gropes for Christ without the word will grab the devil. Uma ukuthi siyafisa ukuhlala emabandleni ahealthy, sihlale emabandleni ashumayela uKristu, asikwazi ukuhamba ngenye indlela ngaphandle kokuthi simlalele ngezwi lakhe. Uma ukuthi siyamfuna uJesu kodwa singamfuni ngezwi lakhe, siyawuxavula uSathane qiniso. Siyamkhonza uSathane sithi sikhonza uJesu ngoba simfuna izwi lakhe singalifuni. Simfuna i-direction ye asinike yona singayifuni. Again la kuLuke khona igama alisebenzisile elithi phikelelani ukungena ngomnyango omncinyane. Ngifuna uku-explaina lela gama elithi phikelelani. In English lela gama lithi strive. What is to strive? It is to do something even uyizi ukuthi ayivumi, even uyizi ukuthi it's taking a lot from you, it requires a lot from you. If Ukufuna wena uqobo lwakho, but to say, "I'm gonna do it," that is obedience, that's lordship. Strive to enter through a narrow gate. Strive. You need to fight with sin. Kufanulwe nesono, kufanulwe ukwazi ukubekezela ubuhlungu, ukwazi ukubekezelela ama-sufferings aqhamuka nokulandela uJesu Kristu. This is lordship. Uma ethi uJesu Kristu, ofuna ukuze emva kwami makazidele, athabathe isiphambano sakhe, angilandele. If you want to follow Jesus, phikelela ukungena ngesango elincane, phikelela ukum-obeya. That's it. There's no other way. Usho njalo umhlabeleli wamaBaptist, there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. We need that. You need to deny self. You need to deny sin. Deny family. Deny all that you have. And I want to tell you, ekuzameni ukwenza lokho, uthini uJesu? Baningi abahlulekayo. In pursuit of that, baningi abahlulekayo. Baningi abahlulekayo. This is not about you accepting Christ. Lento yokuthi abeza abafuna ukuzokwamukela uJesu, it's not about that. It's about Christ accepting you. It's not about uma la bazane sishumayele uJesu ohluphekile, uJesu oswele, sithi uJesu uyakudinga. UJesu akakudingi. Akudingekile ukuthi akusindise. Akekho umuntu okudingekile ukuthi asindiswe. This is grace. This is grace. And look at this invite. This is indlela uJesu ajwayele ukumema ngayo mememela abantu ensindisweni. Akabamemi ngokuthi athi ngiyancenga. He says uma umuntu efuna ukuza emva kwami akazidele. Uma nifuna ukuba ngabafundi bami, uthi enze njani? Phikelelani ungena ngesango elincane. That's it. Finish and clap. Abesethi, "I warn you, baningi abazamayo kodwa abakwazi." This is not about attending ama-Bible studies. Le nto ayikho ngoku-attend isonto njalo, akukho ngokuba nesikhundla esithize esontweni nokwenza izinto ey'thize. This is about a personal relationship noNkulunkulu. This is about a personal relationship with Christ. It's about a heart that is committed to Christ. It's about a heart that is committed to Christ. And iNkosi iyasichazela ukuthi baningi abazozama ukuyenza lento, but they will fail. Why are they failing? They are trying to enter the kingdom on a broad gate, which is not Christ. Bonke abafuna ukuza kuJesu Kristu, here is a command for them. Enter through a narrow gate. Lordship. Trust and obey. It says kuverse 25, nxa umninindlu esesukumile wavala umnyango, niqala ukuma ngaphandle, ningqongqothe emnyango nithi, "Nkosi, sivulele." Uyakuphendula athi, "Anginazi lapho nivela khona." Well, uJesu isikhathi esiningi mayekhuluma ngejudgment, ekhuluma ngomnyango abayofika abantu usuvaliwe, sike sambona isikhathi esiningi enza ama-parables. And you may be tempted to think this is a parable. This is not a parable. It's not a parable. Why am I saying this is not a parable? Ufika kuqala athi nxa umninindlu esesukumile wavala umnyango. Okay? Abesethi niqale. He is confronting abantu akhuluma kubona. He's not saying khona abantu abayofika. He's confronting the very readers. Wathi niqale nithi uma esefikile wavala umnyango, niqale ukuma ngaphandle, ningqongqothe emnyango nithi, "Nkosi, sivulele." Uyawuphendula athi, "Anginazi lapho nivela khona." Sizifeyila yokungena kwisango elincane. Uma uhlulekile ukungena kwisango elincane, this is what's gonna happen. Judgment is coming. Yazi usuku lokwahlulela. Baningi abayo-exposeka ngalolo suku, baningi abodaluleka ukuthi abakaze babe kanye nathi, baningi okovela okufihliwe kwey'nhliziyo zabo, baningi abantu abafihla izinto ey'thize from secret chambers of their hearts, but that day everything shall be exposed. Even. Abekade landela ethi ayakholwa, that day they shall be exposed. Baningi abayorejecteka, baningi abayorejecteka, baningi inkosi uJesu abathi befika phambi kwayo ithi, "Anginazi lapho nivela khona." Baningi abantu bebefika ithi inkosi, "Anginazi lapho nivela khona." Imagine your Christianity njengamanje, if you know ukuthi you are not in a narrow gate. Just imagine it. I think everyone has been watching World Cup these days, these past months, isn't it? You know ukuthi there is something makudlalwa ebholeni ebizwa nge-offside, right? La umdlali khona esuke kade esephambili kakhulu kwabanye, that is not allowed, angithi? And if you know that you do not possess true faith, just imagine yourself as a person ogijimela ukokora igoli, but impela isikhalile, yathi offside. You are in an offside position. Your efforts are not gonna count. Everything you do is not gonna count. The whistle has been blown ukuthi you are in an offside position. And what do you want? Ngoba uyaqhubeka uhamba kwi-faith oyibonayo ukuthi it's not genuine, to be exposed on the last day. I want to tell you something. There's no other way. Ngeke uze ukwazi uku-escape wena bonke abafana nawe bebesihogweni. You will not escape. UNkulunkulu will send bonke abantu aba-ungodly esihogweni. Don't think ukuthi khona ukukhethwa kwabantu. Awukho muhle kunabo bonke abantu abaphilayo. Awukho mubi kunabo bonke abantu abaphilayo. There is nothing special ngawe. UNkulunkulu uzokwenza le nto ahlale yenza kubona bonke abantu. Don't think you are too good. Don't think you are too bad. There's nothing special. We are not even as important as we think we may be. God is going to do his perfect justice. Njengoba yasho ethi bonke abayofika bengangenanga through this narrow gate, on that day they'll be exposed, ngoba inkosi yathi, "Anginazi lapho nivela khona," because akalazi isango abangene kulona, akayenzi indlela bebehamba kuyo. "Anginazi lapho nivela khona. Where have you been, you guys? I know you." Just picture your faith. If you know ukuthi awunakho ukukholwa kweqiniso, just picture it as someone who is rushing to score a goal but already in an offside position. Friend, you'll be exposed. This is real. There's only one thing esidinga ukuyenza. We don't need ukuthemba imisebenzi yethu. Asidingi ukuzithemba thina. Asidingi ukuthemba i-altar call, umthandazo esawenza. I'm blowing the whistle. You guys, enter through a narrow gate. Phuma namhlanje uyofuna inkosi. Phuma namhlanje uyokhala enkosini. Mourn for your sins. Say, "Lord, I'm wicked. Please save me." Ayikho into ezokusiza ukuba good emehlweni kabantu. Ungaba muhle emehlweni ami, kukusize ngani ngoba nginalo izwi? Khona uma uveza ubuhle ububi bakho phambi kwami, ngokwenzani ngoba nginaso isihogo? Uthi uJesu, mesabeni othi esebulele abe namandla okufaka esihogweni. You'd be cast to hell. And I want to tell you, you are not alone. You are together with many. Ngoba uJesu akalisusi lelo gama. Uhlale ethi baningi, baningi, baningi. And if you follow many, mawufuna ukwenza i-majority, ukuthi into eyenziwa i-majority nawe uzoyenza, you may be following a very long queue to hell. That's our first point that I want us to speak on. Ukuthi many would be cast in hell. Many of us, many of those who do not believe would be cast to this fire. Asibukene kwesibili ukuthi into ezokwenzeka. Sikhuluma nomuntu ongakholwa. Second point that I want us to speak about is a very sad regret. A very sad regret. Uma ucabanga ukuthi abantu abasesihogweni abantu abajabule ngokuthi bakonyelisiwe ngento ade beyenza, you are mistaken. Abantu abangakholwa iningi labo, more especially laba aba-attendayo ngisho emasontweni, they know ukuthi baya esihogweni. They know that. But uma ucabanga ukuthi bawufike bakujabulela ukuthi basesihogweni, you are wrong. Abantu abasesihogweni bagcwele ukuyisola. Ayikho into egcwele kubona njengokuyisola. And iBhayibheli kuLuke ku-chapter. 16 lesirekhodela into enjalo, isicebi akade sinoLazaro, ukuthi sayisola to an extent ukuthi sasacela ukuthi at least akushunyezwa bakubo, because uyazi ukuthi yini into e-right ebekufanele ayenze esemhlabeni. But unfortunately ayikho into eshintshakalayo masikuleso stage. There is a sad regret, a very sad regret. Hell is no place to be, friend. Ungafisi ukuba lapha, it's not a good place. Verse 26, lapho ke niyawuqala ukuthi sasidla phambi kwakho, wawufundisa emgwaqweni yakithi. Athi ke, ngithi kini, anginazi lapho nivela khona, sukani kimi nina nonke basebenzi bokungalungi. Inkosi iqeda ukusho kuverse 25 ukuthi iyawukuthi ayibazi laba bantu. But uma uJesu eseshilo ukuthi anginazi, they try to recall ama-incidences that he may remember. They try to convince him ukuthi bayamazi. And that's exactly into ezokwenzeka on the judgment day. Trying to give excuses ukuthi, "But Lord, I know you. Kwakungemina inkosi wenza ukuthi in your name." If ethi akangazi and when convinced ukuthi uyamazi, something ezokwenzeka ukuthi uzozama ukumconvince, "But I know you. I know you." Bathi, sasidla phambi kwakho, wawufundisa emgwaqweni yakithi. Is there saving faith in that? Is there personal relationship in that? All of these excuses are work of valid enough for the door to be opened. Yini equalifyisa umuntu ukuya ezulwini? Izithi ukumazi uJesu Kristu, ukufunda iBhayibheli, uku-attend ama-services la kufunyanwa khona ngoJesu Kristu, or ukuhenga around abantu abazi uJesu Kristu? Ikona yini lokhu kuqualifyisa umuntu ukuthi aye ezulwini? If so, why is the door not open for these people? Because bayaveza ukuthi, we sikwazelaphi Nkosi, mina ngiyakwazi, sasidla phambi kwakho and wawufundisa emgwaqweni yakithi. We know you. They are trying to convince him ukuthi siyakwazi. Did you submit to his lordship? No. You know him. After all, he's famous. Everyone knows Jesus. Kusiza ukumazi, he's famous. Do you have a relationship with him? No, but you know him. Let me try to make this picture vivid kancane. Masila endlini, akekho umuntu ongamazi uPresident Ramaphosa, ukhona? Ukhona ongamazi? I don't think so. All of us know ukuthi Ramaphosa is the president and singamrecognize eqhamuka lapha, sithi nangu president, akunjalo? Now, the fact ukuthi siyamazi uRamaphosa, does it mean uyasazi yena sonke? Does it mean ukuthi sine right yokufika emzini wakhe sithi we want to sit because we know you? Does it? You know ukuthi it takes more than you knowing Jesus Christ ukuya ezulwini. But it takes a personal relationship. It takes a relationship, a genuine faith. Ithatha lordship, to submit to his lordship. Remember ukuthi utheni kuMatthew? Dedani kimi nina benzi bokubi ngoba nginazi. Wasethi kuverse 21, asibo bonke abathi Nkosi Nkosi abawungena embusweni wezulu. Wasethi kuphela abenza intando kaBaba. Those abasubmita kwi-lordship yakhe. The mere fact that you know him, the mere fact that you know his word, you have right theology. After all, you're a Calvinist. You have right theology. You can argue everyone and win a debate. On every issue, you know everything. Makufanele defend the gospel, you are the first to defend that doctrine. Defending a doctrine yomuntu ongamazi, ongakwazi, how is it going to profit you? So we need a personal relationship. We need a personal relationship. Ebiza obedience kwi-lordship. Ebiza i-personal relationship. That's what it takes to go to heaven. That's what it takes to go to heaven. Ukumazi uJesu in a personal level. In a personal level. Hayi ukumazi. Nge-mysticism, ukukhuluma gibberish language, or to do all those things abantu abazi-explain as form of spirituality, but to put your faith genuinely in Christ. I want to tell you, friend, for these people it's late, but for you akukho late ukwakha relationship. Akukho late for you ukwakha relationship with Christ. If you know that you do not have a relationship with Christ, it's not late for you. It's not late for you. You can build it now. That's why kukhona umhlabelo othi lungisa indaba yakho noJesu. That is very true. Do just that. Yenza lokho. Lungisa indaba yakho noJesu. And in one of the parables uJesu akakhuluma kuwona in this book kaLuke, uke wakhuluma ngendoda enza iparable ngendoda edonswa iphoyisa ilisa ku-magistrate, kwi-court, kuyoqula icala lale ndoda eguilty. Like, for an example, ubanjwe umuntu okuyisa ecourt, uyokwahlulela ngecala olaziyo wena ukuthi unjani, guilty. Uthi uJesu yiyo fanele uyenze in that case: plead, beg, right? Because you know ukuthi mali icala laze lafika ecourt, your guilt is going to be proven. Don't wait for judgment. Your guilt will be proven. Ungalindi ukuthi uzufike usukwini lokwahlulela, ngoba ububi bakho buyombombola. Don't think ukuthi uNkulunkulu isono senza usibuka otherwise. Usibuka njengesono. Don't think ukuthi you are special. UNkulunkulu uzokutreat ngendlela ofanele utreatwe ngayo, because God is just. UNkulunkulu ikhona into engayicompromise ama-attributes akhe, and one of his attributes is justice. Justice. Make a relationship with Christ, for in hell there's a sad regret, sad regret. Everyone is regretting ukuthi I wish ukuthi ngayenza relationship noJesu. Then thirdly, we see the shame of separation, ihlazo lokwehlukana nabantu obathandayo. Iyona nto ifice esigogweni. Abantu bakhungethwe ihlazo ongakaze ulibone, ihlazo lokuthi behlukene nabantu ababathandayo. Well, uJesu, bazalwana, akalethanga ukuthula, ngithi uletheni? Kwahlukana. UJesu akalethanga ukuthula, ulethe ukwahlukana. Uma efika uJesu, lefika khona, he divides, uyahlukanisa, ngithi. That's why in this same book kaLuke, kuchapter 12 verse 51, uthi nithi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni na? Ngithi kini qha, kepha kakhulu ukwahlukana. Angilethanga ukuthula, kepha ngilethe ini? Ukwahlukana. Iyona uJesu into ayizele emhlabeni, ukuthi ulethe ukwahlukana. Well, lokwahlukana, bazalwane, exista kuwo wonke ama-relationships. Our brother kade shumayela phambi kwami uyichaze kamnandi indaba yokuthi ama-relationships ahlukana kanjani uma sekufika uNkulunkulu. We separate nama-relationships ungodly, nabangani aba-ungodly, everything, nama-family zethu siyahlukana nawo. Why? Because indlela esibuka ngayo impilo akuseyona indlela bona ababuka ngayo impilo. We become adopted into a new family, the family of Christ. That is separation. That is separation. But I'm afraid ukuthi this separation siyilimita masishumayela on this earth, as though it's a separation ezo-exista kuphela emhlabeni. No. This separation uJesu akhuluma ngayo is the separation exista even in our eternity. That Jesus is going to divide us in our eternity. In the same family, abanye bawuphelela esigogweni, abanye besezulwini. In the same friendship, abanye bazoya ezulwini, abanye bayesigogweni. In the same church, abanye bazoya ezulwini, abanye baye kuphi? Esigogweni. That is separation. That is separation. Iyona nto uJesu athi ngizele ukuzokwenza njani? Ukuzokwahlukanisa. Our third point ethi shame of separation. Let's read verse 28. Lapho kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo, nxa senibona u-Abrahama no-Isaka noJakobe nabaprofethi bonke embusweni kaNkulunkulu, kepha nini nikhishelwe ngaphandle. First thing ofanele siyazi ukuthi uthini uJesu? Uthi kuyakuba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Lento ethi kuba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo, it's not something funny. There would be nothing eyobihlekisa esihogweni. Ayikho into eyobijabulisa esihogweni. As we speak, abantu abasesihogweni, they can testify to the pain engikhuluma ngayo. But great is coming. Ikhona enye into beside torture noma ubuhlungu obuprovidwa ilangabi ekuthiwa licimi, ubumnyama obukhona, ihlazo, because abantu bafeela even ashamed ukuba sesihogweni. Ngaphezu kwazo zonke lezo zinto, iBhayibheli elithi khona umlilo ongacimeki. Isihogo, bazana, kuyona indawo umuntu okufanele abe kuyona. Khumbula ukuthi utheni uJesu: abantu babesihogweni baya endaweni uNkulunkulu ayakhela uSathane namademoni. Leya ndawo deserve ukuhlala uSathane namademoni, but all those abazelwe uSathane, they will accompany him to his eternal home. So uJesu la uthela utshela, I mean, utshela ama-unbelievers the reality of life, ukuthi uma nifika lapha niyobe ningahleki. Uma niyitshela ukuthi isihogo into encane, kobe ningahlekisi basendawo, kuyawuba khona ukukhala, kube khona ukugedla kwamazinyo. And uma esebatshela ngalokho uJesu, into ofanele si-understand ukuthi uJesu bekunabantu abaningi akade bebahlonipha labantu kwi-culture yabo. Ukhuluma namaJuda, and amaJuda siyazi ukuthi akekho umuntu amhlonipha njengobani? Njengo-Abraham, because u-Abraham ubaba wabo. Ayekho umuntu abamhlonipha njengo-Isaka noJakobe futhi, ngoba labo bani? Bangobani? Bangobaba wabo. Njengoba babizwa ngabantwana baka-Israyeli, babizwa ngokuthi bayisizalo salamadoda uJesu awabizile. Uthi uJesu kuyawuba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo uma sekwenze kanjani. Senibuka laba bantu nibathandayo, the people you so honor, bese ezulwini nisesihogweni. What a great pain. What a great pain. More than ilangabe elikhona for you believers to see abanye abazalwane behleli noPaul, behleli noPeter, behleli noJesu, behleli nabo bonke abantu while you are in hell. What a shameful thing. What a shameful thing to see even faithful men in church history, to see abantu abathize behleli no Wycliffe, abantu abathize abangabazalwane behleli no Martin Luther, behleli no John Huss, wonke lamadoda faithful, R.C. Sproul, hanging around laughing in the Lord while you are tormented in hell. What a shameful thing that would be. When you see your good friends, people obuhamba nabo isonto bonke behlezi bejabule enkosini, but wena usesihogweni. Because you think ukuthi uma wenza isono privately akekho umuntu ozosibona. That day you'll be exposed. The people ababukela phansi, obabiza ngesoni, nawe uyisoni njengabo, uzobuhlezi nabo. You will stoop that low. Kuthi labantu kade uhamba ukuthi ufinance evangelism, ukuthi kona ndabona uhlezi nabo, usha nabo. The very same people, brothers, enibancingayo ukuthi bangangena esihogweni, uyobe uhlezi nabo. Oh, what a shameful thing that would be. What a shameful thing that would be. Ukuhlala nabantu kade bacabanga ukuthi bayizona, badeserve ukungena embusweni kaNkulunkulu. Ukuhlala nabantu kade wena ucabanga ukuthi labo bantu bafanele ukulahlwa phambi kaNkulunkulu. And the most painful thing is to see your believers in joy with the Lord Jesus Christ. Behleli noJesu Kristu njengalokhu isicebi sabona uLazaro ehlezi esifubeni sikaNkulunkulu, esifubeni sika-Abraham, being comforted. To see believers behleli berejoice in the presence of the Lord while you are tormented in hell. What a shameful thing that is. Ungafuni ukuphenduka, ipride yakwehlula namhlanje, but one day you will be exposed. And I want to tell you something. Don't think with those who will be in heaven will be feeling pity for you. Bobe bengenandaba. Bobe bengenandaba, bejabule enkosini. Bobe bejabule enkosini. I want to tell you, lezona eniyifihlayo phambi kwabantu abathize because you want to be accepted phambi kwabo, bese nenza izono privately. Labo wenza nabo izono privately, yona obuhleli nabo, labo bafihlelayo, bobe berejoice enkosini. Oh, hypocrite. Oh, hypocrite, you will be exposed. And ayikho into engiyisaba njengaleyo. To see believers in heaven and mina ngisesihogweni. What a shameful thing that is. Niyeka izinto zenu, niyalandela, nilandela abantu, nizoshumayeza abantu. Niqala ama-movements, nenza yonke le nto, niyafinansa, niyaworshipa, nenza yonke leyo nto, but one day laba bantu enibabiza nge-target of evangelism, you'll hang out with them, you'll hang out with them. There are people ababizayo ukuthi these people are ungodly people, abazi ungena embusweni kaNkulunkulu. I want to tell you, those are people obuhlezi nabo that day. Those are people obuhlezi nabo that day. Bahlala bebizwa abantu ukuthi ubani uyi-heretic, ubani unjani, ubani unjani. If you do not repent, those are your friends, those are your eternal friends, that's your eternal family. Repent and believe the gospel. Repent. Phendukani ikholwe ivangeli. Phendukani ikholwe ivangeli. And into ebuhlungu ukuthi lesikhathi ubabuka, ayikho i-treasure enkulu ezulwini, akukhona kuphela ukuhlala nama-saints asengaphambili, but i-treasure enkulu esezulwini ukuhlala noJesu, ukuhlala noJesu. Iyona ingcebo enkulu esingayithola ngoba sezulwini, ukuhlala noJesu, ukuhlala noJesu. Sesingcwelisiwe ngokuphelele, sesikhazimulisiwe noJesu, sesihleli sijabule noJesu. And just imagine that reality, because iBhayibheli liyiveza as if you can see ukuthi kwenzakalani. Oh, by the way, sobe sazi ukuthi akukho, and siyazi ukuthi zimbili indlela. Everyone would know. Uyabona, kwamanje asazi ukuthi abantu uma befa baya, but one day we will know because we shall meet. Kulaba abakhona into efanayo, we shall meet. Believers, be comforted. Niyohlala no-Abrahama, niyohlala noJakobe, niyohlala no-Isaka, ngaphezu kwakho konke niyohlala nenkosi uqobo. Bonke abantu esibabuka benze kahle umsebenzi wenkosi, oPeter, oPaul, bonke labo bantu siyawuhlala nabo, siyawuhlala nabo ngisho baku-church history, bonke siyawuhlala nabo, ngisho R.C. Sproul siyohlala nabo. That would be a great joy, great joy, great joy. Oh, pity on you, yeah. Elithi iBhayibheli ngoba kukhona ukukhala nokugedla kwamazinyo noSathane namadimoni, usurroundwe yona yonke lento. Well, bazalwane, omunye angacabanga ukuthi ngiyamthusa. I think these verses are scary. There's no way yokwafunda qede ngabe scary. You must be. Let's continue to verse 9. Bakufika bevela empumalanga nasentshonalanga nasenyakatho naseningizimu, bahlale ekudleni embusweni kaNkulunkulu. It seems as if uJesu nawo besezama ukubancenga, but no. UJesu kunalokhu wenza lento ibe worse. Uma esithi bayakuqhamuka empumalanga nasentshonalanga, senyakatho naseningizimu, it west, east, north, south. Kusho ukuthini? Jews, even Gentiles would be in the kingdom. Oh, for a Jew, uthi Gentile izoba kwi-kingdom, mina ngingabikho. Mina ngizaloba ngokuqala, Abraham. Mina ngiyindodana kaJakobe no-Isaka. But Jesus is saying even Gentiles will be happy ebusweni bukaNkulunkulu while you are cast out. You are not a Jew, but I tell you, those people ababukela phansi, they will be embusweni kaNkulunkulu when you are cast out. Those people abaphumela obala ukuthi we are struggling with sin will be in the kingdom, and the false heroes will be burning in hell. The people esibabukela phansi siyitshela ukuthi they won't make it in heaven. The people esibukela ukukholwa kwabo phansi siyitshela ukuthi banokukholwa okuncane okungeke bafake ezulwini. Oh, possibly inkosi izakubafaka. You, a hypocrite, will not enter heaven. Ngeke uzungene ezulwini. Wabe bedla embusweni. And I want to tell you this. Uma uqhubeka esonweni, don't think ukuthi you will make it to heaven. You will not. You will not. You will not. I said in our fellowship phambi kwayizolo, ngithe kwi-fellowship yethu, if ungawuboni umsebenzi kaNkulunkulu wokungcwelisa uqhubeka, yazi ukuthi awudingi ukukhalela ukuthi kuqhubeke i-sanctification. Go and cry for justification. Hamba ubuze ukuthi, Nkosi, ngabe ngisindisiwe yini? Ngoba uNkulunkulu akasindisi umuntu angamngcwelisi. Bonke abasindisile uyabangcwelisa. If ungayiboni ipattern yobungcwele ikhulu, It means ayikaze iqale yokusindisa. The most honest thing ongayenza phambi kaNkulunkulu wedwa abantu bengekho ukuthi uthi, "Nkosi, have mercy on me a sinner. Have mercy on me a sinner." You need only one thing. Repent and believe the gospel. Repent and believe the gospel. Our last point. The fourth point, the last point. This one is i-addresswa kulabo abaziphakamisayo. I-addresswa kulabo abayiphakamisayo. Well, I'm not afraid ukusho lokho. We've been challenging omunye wabefundisi la eThekwini because of pride. We're still gonna do that. And I want to give you a principle yasezulwini ngabo bonke abayiphakamisayo. Ngabo bonke abayitshela bangcono. Ngalabo asebayitshela ukuthi izulu elabo. Ngalabo abayitshela ukuthi indawo yabo vele ikhona ezulwini. Labo bona babone ngazi ukuthi sebeyibonile incwadi yamagama okuphila and bawabona amagama abo. I'm not tampering with the assurance. I'm not. Angilwi ne-assurance ukuthi uma singabazali kufanele sibe ne-assurance, ngilwa ne-pride. Pride. Uma sesikhohliwe ukuthi kwenzakalani ukuze sisindiswe, khona umuntu owafa singadeserve. Kodwa umbuso sekuyithina amakhosi. I want to tell you something. Verse 30. Bhekani, bakhona abokugcina abayokuba abokuqala. Bakhona abokuqala abayokuba ngabokugcina. Indlela esimeasurisha ngayo izinto emhlabeni akuyona indlela uNkulunkulu alimeasurisha ngazo izinto ezulwini. Khumbula abafundi bakaJesu, uma ama-Gospels eyichaza, aqala echaze omunye athi badlinza kubona ngaphakathi bebuzana ukuthi ubani omkhulu, bezibuza ukuthi ubani omkhulu. Emva kokuthi uJesu ebize uPetru ngoSathane, because bonke bebecabanga ukuthi uPetru yena abamkhulu embusweni. After uJesu esethe kuPetru, "Buyela ngemva kwami, Sathane," baqala bayibuza ukuthi ubani omkhulu embusweni. Thi iBhayibheli baqale badlinza kubona ngaphakathi bezibuza ukuthi ngabe ubani omkhulu kithina embusweni. Aqhubeke omunye umbhali athi babuzana bodwa ukuthi ubani omkhulu embusweni. And uMatthew maseyichaza athi uMatthew babuza uJesu bathi ubani omkhulu embusweni, and i-answer yathi ilona lo ofuna ukungena embusweni makafani nalo mntwana. Did you hear the answer? I address ukukhulu, i-address ukungena, because i-pride inama-chances okungangeni. Our address ukuthi uyafuna ube ngakanani ezulwini, but i-challenge ukuthi uzongena yini noma cha. I-pride asithi uma une-pride uyawuba mncane embusweni noma uyawuba mkhulu. Sithi question ukuthi uzongena yini noma uzongena. Bese chaza thi ofuna ukuba mkhulu makafune umntwana. Ngithi usho ukuthi ofuna ukuba mkhulu akabe ngomncinyane, akaserve abanye omkhulu. That's the principle. That's the principle. Laba abancinyane ibona inkosi yabo exalt. Njengoba esho kubhekana bakhona abokugcina baba ngokuqala, abokuqala baba ngabokugcina. Osho ukuthi laba esibabuka bebahle emehlweni ethu, esibabuka bebakhulu emehlweni ethu, laba esiyitshela ukuthi babethwala imiqhele emikhulu. Whoa, that's not how heavens view it. Abokuqala baba ngokugcina, abokugcina futhi baba ngokuqala. We have to be careful as believers. Yini esifundiswa la? We have to be careful. Singazitsheli ukuthi sibaluleke kakhulu naloko esibaluleke ngakho. Asibalulekile ngendlela esicabanga ukuthi sibaluleke ngayo embusweni kaNkulunkulu. Asikho special ngendlela esitshela si special ngayo embusweni kaNkulunkulu. In as much as uNkulunkulu enothando ngathi, but asikho as special as we think we are special. Because some of us think ukuthi uNkulunkulu umngane wethu. Some of us are even bold to say asibona abantwana bakaNkulunkulu, we are co-workers with God. Siyisebenzi naye uNkulunkulu, siyisebenzi kanye naye. What a shameful thing. What a shameful thing ukuview uNkulunkulu ngaleyo ndlela. Abanye uJesu lokhu athi uJesu, "Mina ngiyokunibiza ngabangani," kwasuka ukuthi uyinkosi, umngani wami. And the problem ukuthi ngomngani ayifundi lordship. If he's your friend, uzokwenza yonke into ongayenza kumngani wakho, angithi? Uthandaza ngendlela ongathandaza ngayo uma kuthiwa uthandaza kumngani wakho, angithi? We don't have to forget these important truths about the lordship. That's why iBhayibheli lithi kufanele siqaphele ukuthi abokuqala bayoba ngabokugcina, nabokugcina bayoba ngabancinyane. Njengoba uJesu eshilo ukuthi abayiphakamisayo bayenza njani? Bayothotshiswa. Bese ukuthi abayithobisayo baphakanyiswe. It's the same principle. Same principle. Same principle. The humble will be exalted. That's our last point. The humble will be exalted in hell. I mean in heaven. And in hell. I want to tell you something. In hell. Hayi ukuthi ezulwini kobe kulungiswa kade beyiphakamisa. No, isesihogweni la khona abayiphakamisile boyothotshiswa khona. Izulu alilona abayiphakamisayo. Right? Izulu lilona abayiphakamisayo. Ezulwini kongena abahambuli. Ebese kuthi labo abadinga ukuthotshiswa abayiphakamisayo bokwenziwa lokho esihogweni. That's for another place. It's not for heaven. Asinayo into enjalo ezulwini la kuthiwa khona abantu bethotshiswa. Sazi ukuthi bobe banikwa izimqhele abantu besemshadweni. Abathotshiswayo yilaba abasesihogweni. Repent or perish. Repent or perish. Failure ukurepent, you'll perish. Let's close our eyes. Heavenly Father, we thank you ngezwi lakho elingcwele, elinamandla, elibukhali, eledlula iy'nkemba zonke esika nhlangothi zombili. Silizwile, Nkosi, izwi lakho likhulumile nathi. Khulula iy'nhliziyo zethu, expose ububi bethu. Nkulunkulu wethu omuhle, senze, Nkulunkulu wethu oyingcwele, siphokophele ukungena ngesango elincane, Nkulunkulu wethu onamandla wonke. Sesizwile-ke, Nkosi, konke, Nkulunkulu wethu oyingcwele, kuyawubhekana nabo bonke abangena ngalo isango elikhulu, abahamba ngayo indlela ebanzi eholela ekubhujisweni. Nkulunkulu wethu oyingcwele, kungabi khona oyedwa kule ndlu oyawugcina ephelele kuleyo ndawo. Lokho, Nkosi, sikucela egameni leNkosi nomfeli wethu uJesu Kristu.